Hauzik Manipur Wariba Fiba Masida, Mipum Kudimak Kham Thengna Wanare, Lairabana Masing Namna Kundabalam the Masida, Corona Lachitki Sapudagi, Hut Laitarak Pada, Kazikang mit my Pangarak Padangai Shida, Hauki Basahigi me Omdagi Horakliba, Waroshin Purapangam Driba Iranga Shina Amuk, Sahia Mahelaklava Pawashida, Awaba Saitenkaya Mayoknari. Asobo Karbar Tawudagina, Karbar Masamasa Tawu Pawashitanare, Kari Oirakadoino, Karamba Mayonda, Lakadoribono Hibagi, Palepam Tangdang Bakangdriba, Lalak Ashida, Lanmidagina Misham Pauba, Sadabadi Yade, Ana Ek Yorkano Hibasu Yabanate, Lining Lashulgi Torum Singh, Kum Lepa Yadaba, Soipadra Sanabi Kaya Pauba, Maming Taki Pangtok Pamadi, Pulap Leptoko Pauba Yauri. Serik Asida, Mahusaga Manada Bomonda, Manipurgi Mapum Ayambada, Lenjau Yauba, Akan Bunongjudugi, Akai Atoi, Amang Ata Menkat Pawu Loidringai, Kham Thengna Wanare da Amuksu, Ising Isau Toxilak Paduda, Mipum Kuding Haka Launaki. Maru in a Lomising the day, Kokto Kut Hapnare, Irang Marak Asida, Mamang Chahidasu, Kum Patabaga, Lalak Oibaga, Lojing Loya Ayamba, Loning Tina Panmangam Kide. Lopom Kaya Low Panmangam Dringai Cherksida, Kumsigi Isau Anirak Mayok Naba Ashina, Low Patap the Kaitarakpana, Matang Sahigi Damak, Pau Oibangam Loroi Drahibagimi Painari. Lomi Shina Hojiksu Hana Dabadinate, Laibak Yangbagila Uhibadu Oinare. Hojik Manipurda, Mita Isheng, Kilogram da, Lupayan Kaimangadagin Humpu Pawu Pinare, Mapandagi Pusalak Pachengna, Kilogram da, Lupani Pudagina, Nipumanga Pawu Yaure, Imungama the Noma the Seng Kilogram Ahumari Saba Yaunari, Mapandagi Pusalak Pacheng di, Kaitel Pangu Pangaraktre, Siengi Wapam the Natana, Lamdam Sida Tazaba Manama Singsu, Len Yauba Nongna, Pudek Bikrabanina, Potoki Sang Hantare, Apang Bakarasu, Angakpa Pangna, Mamal Tankat Nakre. Nongjuna Maram Oiraga, landslide Tokpagi Awaba Marakta, Manipurgi Lifeline Oribulambi Anishida, Ban Blocket, Towning Matamda, Kungna Toxilakpana, Mapalamdagi Pochai Pusilakpa Gari Singda, Ayat upon Toina Tokli, Gari Driver Sing, Lamkang the Awaba Kaya Mayok Naribani, Kana Pusilak Liba Siang Hawaii, Telhu Chanam Sing Adusu, Mamaldi Loina Wangle. Yamnamak Maru Oiriba, Imung Amada Nomagi Sizinataba Yadraba, Saktong Gas, Hojik Kaitel the Fangdabadagi, Lamdam Siki Imung Ayamba, Giaski Awawa Mayoknari. Nomag Sakum Maymut Payadabana, Uset Waset Singna Saktong Imung Kaya Yaunari, Nomag Surga Hingba Kayadadi, Iranga Sina Chawna Saiteng Pibiri, Tabak Mapusu, Kusuman Pinabalatabana, Tabak Leple, Tabak Surga Sel Tangadabasu, Tabak Latrabanina Tokle. Amana Amadagi Mateng Lonaraga, Apik Karbar Masa Taunaduna, Sel Hunbi Lonaraga, Imung Manung Punarambasinsu, Iranga Sinamaram Oiduna, Pat Tanare. Nupa Nupi Kaktana, Maram the Mungak Nanabuhanabada, Matam Sangna, Lalol Itik, Sandan Bada, Maipunarudre, Senbugi Selun, Hungatpangam Nadre, Selbusu, Selobisu, Punna Mangminabasu Kongaini. Nationalized Bank Singna, Yoksinbangam Dabasingda, Microfinance Singna, Apik Percentang Tadaraga, Karbar Masa Tokjabasingsu, Matam Sangna Lepnarure, Maike Kradadi, Microfinance Kisen Kongotpa, Tadaba, Lepnanaba, Social Media Singmada Pongarapusulaikre, Adumukpu, Kham Thengna Wanare Matang Asidadi, Amuk, Apik Karbar Sing, Naun Hoduknaba Sentang, Senpot Mathok Tarakli. Microfinancing dagi amuk sentang loktanaba lambi tinarakpasu yaudaba nate, matang asidadi microfinance na kairak thabibagumna oithokpa yai. Amoromda amuk thoklebi irang singi maisha phanglibasi Manipur khakta oibana nationalized bank singdagi EMI gi khuthangda loan loba singdi soiba yadabana thagi singatlibani. Lanjau thokibabu oiro, laichat thokibabu oiro, kainingchit lehauba haibasidi mahausani, kumsigi lalakta pangthokiba class 10 amasung 12 ki exam result fanglaba mahiroi singi Punsigi Mayon Samhogadaba Matang Asida, Lalgi Chaitengna, Imung Manunga Santok Hantarakpana, Tamning Betret Kayada Tamba Pangdana, Ning Bakaiba Kayasu Yaudabunate. Quaidiki Henawari Badi, Irang Tokliba Mapam the Lady Bamasung, Lanjanariba Musing Asini. Hosik Lamdamasig Imung Ayamba, Kham Thengna Wanare Matang Sida, Taudaba Yadaba, Sadaba Yadaba Adutamak, Ngamna Bohanaduna Lainari. Akanba, Aruba Anaba, Yaubi Raktaba Haibasina, Laishol Oinari.